Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng klum dah. Anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi kiăng ră glai mơtă mơtăn pơ ƀuôn sang Dega tơlơi kơmơi phrâo hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Ruă ruê kơ tơlơi phiăn laih dơ̆ng mơ̆ng kơpul tơlơi hơdip rĭm čô rĭm čar hmâo gum gôp hăng anih lŏn čar Mi. Anŭn ta ƀuh laih hmâo tơlơi gum gôp ñu iâu đồng minh, hmâo sa boh lŏn čar laih dơ̆ng hmâo kuar kơ tơlơi sĭ mlia tơlơi dram gơnam, ñu iâu thương mại WTO. Anŭn yơh tơlơi thương mại anŭn lu mơnuih kiăng tơlơi sĭ mlia pơ lŏn čar anŭn, anŭn lĕ yua dah sang sĭ mlia anŭn krin tin tar ƀar lŏn ala ñu tui blơi. Laih ñu tui jum čar ƀơi hmâo dram gơnam ñu phát tán lu anih mơkăn mơkăn dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn ră anai Việt Nam rơkâo mơai tăm nik kiăng kơ Mi brơi mŭt mơ̆ng tơpul sĭ mlia, ñu iâu thương mại WTO, thương mại tự do. Anŭn tơlơi thương mại tự do anŭn lĕ ta ƀuh, ta hmư̆ đôč anai ñu ta lĕ mơ̆ng pơmă mŭt sa hmâo mơ̆ng ôh. Yua kơ lĕ mơ̆ng thương mại tự do anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn mơ̆ng kual, laih dơ̆ng mơ̆ng djơ̆ hơdră mơ̆ng pul lŏn čar Mi, anŭn kah ñu tŭ ñum, tŭ jum. Tơlơi thương mại tự do ƀu djơ̆ sa boh čar Mi ôh, ñu iâu đồng minh tar ƀar tŭ ưm bit. Anŭn hơnai hơdip hơnai lŏn čar Mi hơnai ƀuh abih bang dram gơnam. Yua hơget ñu ƀu hmâo ngă hmua pơdai ôh, yua hơget ñu hmâo pla mơnơ̆ng mơnuă djăp anai adih ôh. Ñu mă hơdip mơ̆ng čar arăng nhập khẩu. Brơi, pơdai, cà phê, tiêu lu mơta. Mơ̆ng čar arăng xuất nhập pơ čar ñu. Samơ̆ čar kơ ñu lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi ngă hmua pơdai ôh. Kơnơ̆ng tơlơi sĭ mlia laih dơ̆ng plih dram gơnam đôč. Tui Việt Nam ta ƀuh ñu tui mơ̆ ñu mŭt. Anŭn yơh Mi lĕ hmâo 143 boh čar. Pơruă ruê laih dơ̆ng kơ črông sai kơ kông ngăn mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn Việt Nam arăng tơbiă hĭ ƀu tui tŭ jum hmâo tơlơi mơyun, hmâo tơlơi pap ñe, hmâo tơlơi bơni mơ̆ng anih čar ñu yap thương mại anŭn ôh. Anŭn Việt Nam ñu rŭng tăm yơh ră anai, ñu ĕp mơneč lu mơta ñu tŭm dăp hơdră, laih dơ̆ng kiăng nao pơ čar Mi, laih dơ̆ng kiăng rơkâo mŭt ƀơi tơpul mă bruă ƀôn gum. Laih dơ̆ng ñu kiăng tuh jia lu hloh kơ anŭn, laih mŭt tơma lŏn čar arăng. Samơ̆ anŭn arăng pơtă ruă ruê hmâo sa boh čar Mi, Mi lĕ kơ ñu abih bang tơpul mă bruă anŭn lĕ, arăng lĕ kơ ñu ƀu djơ̆ sa čô mơi ôh, tui tơ ưm bit hăng mă bruă mơi tui jum abih bang. Samơ̆ tơlơi jum abih bang anŭn lĕ kiaŏ tui lŏn čar ƀơi. Ñu khŏm thực hiện kiaŏ tui tơlơi phiăn mơ̆ng kơpul mă bruă sĭ mlia WTO tự do hmâo laih. Anŭn Việt Nam hơnai ñu chất vấn tăm yơh kơ ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh arăng, kơ bruă arăng lĕ kơ ñu. Yua dah mơ̆ng anŭn lĕ mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ Việt Nam ka ƀu thực thi ôh kơ bộ luật kơ nhân quyền. Mơ̆ng anŭn lĕ bộ luật ñu yap kơ tơlơi kinh tế thị trường ñu hmâo ôh. Yua hơget ñu hmâo, ñu ƀu tui mŭt ôh mơ̆ng tơlơi phiăn, yua mơ̆ng anŭn lĕ ñu rĭm blan ñu vi phạm kơ bộ luật kinh tế thị trường anai. Laih dơ̆ng dram gơnam ih ƀuh ñu xuất khẩu čar arăng lĕ lu yan mác, mác giả anai, đa kơtor, ƀu hiam, cà phê, ƀu čăp ôh, lu čreo đơi. Laih dơ̆ng thậm chí ñu mă hàng từ Trung Quốc, yan mác Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu ƀu dưi mŭt mơ̆ng tơpul sĭ mlia ƀôn gum prŏng ôh či. Mơsĕ anŭn mơ̆ ta ƀuh ră anai Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu či. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta anai hŏk kơdŏk tăm yơh kơ tơlơi lĕ sĭ mlia hmâo cà phê. Hơnai ră hmư̆ hing lĕ boh sầu riêng. Kơtưn ngă boh sầu riêng yơh. Samơ̆ kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀuôn sang ta ƀu dưi thâo ôh. Yua hơget lĕ, yua dah abih kông ngăn dram gơnam cộng sản lĕ chỉ có một đảng duy nhất thu gom mua từ đảng ra lệnh. Đơi ƀơi mơnuih pơngiao anai ih blơi anai ih pô kiăng anai sĭ nhập cảng ih pô ƀu dưi ôh. Yua hơget? Yua dah cộng sản lĕ ñu ngă mơsĕ anŭn. Anŭn cộng sản ñu hmâo dân chủ, jing bah kơ ñu hiăp dân chủ. Đa nguyên đa đảng ñu lĕ samơ̆ tơlơi ƀu hmâo dân chủ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Quyền con người kăn hmâo lơi. Ih ƀuh ñu ngă ană ƀuôn sang. Pơdai ta, hma ta, kơtor ta, pơplôm ta, cà phê ta, tiêu ta. Ñu kơ tuah, ñu kơ̆n. Ih ƀuh yơh. Thậm chí prăk anai ñu mơ̆ djă, ñu sĭ kiăng mơnơ̆ng mơnuă ih kah ñu pia anai prăk ih. Mơ̆ kơphê ih 10 tấn. Ñu cân ih một ô ñu 1 ký. Đang blơi 1 ký 60, ñu cân ih 1 ký 55. 5 đồng ñu ƀơ̆ng kơ ñu. Kơ 5 đồng anai ih mĭn ñu cân ñu mă prăk ih ñu brơi ih mơ̆ ôh, ñu mă kơphê ih anŭn ñu nao sĭ. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu tŭ đuč đĭ ñu ƀơ̆ng prăk mơ̆n. Mơsĕ tui anŭn yơh ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ. Či ƀơi thâo đĭ piar. Kơphê trŭn mơ̆n. Tiu trŭn mơ̆n. Kơtor trŭn mơ̆n. Pơdai trŭn, trŭn abih bang. Lăng tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ta čŏk hiam ai tăm yơh. Tơdah ta ngă hma kiăng kơ sĭ, ngă pơsô rin kiăng kơ sĭ blơi rơdêh, ngă sang blơi mah. Ƀing ih hmâo tơlơi dưi tăng kah, hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua hơget lĕ? Tơlơi anŭn kơnơ̆ng rơngot ta pô, mơ̆ng anai pơ anăp lĕ cộng sản anai lĕ ñu ngă lu mơnuă mơneč kơ tơlơi kông ngăn. Yua dah ñu abih bang bruă čar Mi ƀu tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu. Tŭ jum hlơi tŭ jum ñu hă, hơnai Trung Quốc, Nhật Bản, Nga. Hơnai tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu. Đối với lĕ kơ čar Mi, tăm thương mại Mi lĕ ƀu dưi ñen dram gơnam. Yua hơget dram gơnam ñu lĕ ƀu hiam, sa dua lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi dưi mŭt sĭ mlĕ ƀơi WTO anŭn, thương mại tự do anŭn. Yua hơget lĕ mơi lĕ ñu ƀu dưi, yua dah abih bang bruă rĭm blan tăm định kỳ arăng nao thông báo tơ ñu. Laih tơ ñu năm pơdah bruă. Ñu dŏ soh nanao mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih jing. Tự do thông tin kăn hmâo, tự do báo chí kăn ƀuh. Laih dơ̆ng lập luận kăn hmâo lĕ mơ̆n. Thậm chí mă bruă ană ƀôn sang phŭ hô đôč. Ăt đóng thuế tơ ñu mơ̆n. Tơlơi phiăn kơ tơlơi ngăn kơ ñu tla. Mơ̆ tui arăng tla lăm sa čô phŭ hô mơnuih 300 prăk. Mơ̆ng anŭn lĕ hiư̆m pă ñu mă hĭ 250 brơi tla. Tơm ngăn kơ ñu tơm mia prăk, mia prăk một đầu người lĕ tŏ pih tơ ñu yơh. Ih ƀuh. Prăk anŭn ƀing nao, prăk anŭn ñu yua công quỹ kơ nhà nước. Ih ƀuh. Pơ ană ƀôn sang tơdah ƀu mă ôh ƀu ngă ah. Pơ ƀơi anŭn lĕ či thâo ngă. Đuaĭ pơ rơngiao mă bruă pơ Thái anai, đa mă bruă Trung Quốc, đa mă bruă Hồng Kông, lu anih ayŏng ƀôn sang nao mă bruă anŭn lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ mơnuih anŭn lĕ vượt biên trái phép. Lĕ ta ih nao mă bruă mơ̆ng, ih nao mă bruă čar Arab Saudi mơ̆n. Ƀôdah Thái Lan ih hmâo khŏm hmâo công ty mơ̆ng ñu mơ̆n. Công ty mơ̆ng ñu lĕ ăt mơ̆ng liên quan cộng sản mơ̆n. Bộ máy ñu nhà nước ñu mơ̆n. Anŭn ñu brơi ih đóng thuế hlâo ih nao mă bruă čar arăng ih brơi, ñu brơi đóng thuế 100 triệu hoặc 200 triệu. Ih đóng thuế anŭn kơ ih dưi nao. Anŭn ih đóng thuế anŭn lĕ hiư̆m pă, ih nao mă bruă. Ñu brơi ih tla prăk kơ ñu, ih wai prăk kơ ñu. Wai prăk kơ ñu mơ̆n, brơi kơ ñu mơ̆n. Pơ ih mă bruă hrơi tơ ñu 15 đô. Mơ̆ng anŭn lĕ ih tla ñu, ih brơi tla ñu. Mơ̆ng anŭn lĕ 2 đô, ih dŏ 13 đô. Ăt kar kaĭ mơ̆n. Anŭn đơi weh hơdip hăng cộng sản hơnai lĕ kiăng tơlơi pih ƀơ̆ng kiăng đĭ piar ƀu hmâo. Anŭn lu mơnuih Việt Nam dŏ čang hơnai lĕ mơnuih ană ƀôn sang Đêga dŏ čang pĭn cộng sản ñăm tlưh. Hơnai cộng sản dŏ djă akŏ anŭn tleh ƀu thâo đĭ piar ôh. Yua kơ ñu ƀu thâo đĭ piar, ñu ƀu brơi ană piar, ană plơi pla dŏ pih ƀơ̆ng tơ sang ta ôh jing. Ih ƀuh ană ƀôn sang Đêga ta, hlơi ană wơ̆t kơ Yuan ñu pô mơ̆n, hlơi hmâo sang ta. Hlơi hmâo thâo lŏ pơmĭn kra teh, kra bŏk, khŏm ngă ƀăng mơ̆ng ñu kah ñu chấp nhận. Tơdah ih ngă bruă anŭn ih ƀu hmâo ƀăng ôh. Ñu yap ih mơnuih či plŏm ƀlŏr, ñu či mă krư̆ ih. Lu ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơgơi. Hơnai kơnơ̆ng thợ ren, hơnai kiăng hmâo ƀăng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ phŭ hô, phŭ hô hmâo ƀăng ƀơi kah tui ngă. Thợ mộc hmâo ƀăng mơ̆n. Lĕ pih păng bruă anet hmâo ƀăng sa, đĭ deh hmâo ƀăng mơ̆n. Đĭ kông nong hmâo ƀăng kông nong mơ̆n. Đĭ hơnda hmâo ƀăng hơnda mơ̆n ñu ngă. Yua kơ lĕ, ñu ngă anŭn kah ñu dưi ƀơ̆ng mĕt wa. Tơdah ñu ƀu hmâo ngă hiư̆m ñu dưi ƀơ̆ng. Anŭn đảng cộng sản ta lĕ pih păng ñu lĕ. Ñu cầm quyền kơ pih păng. Ană ƀôn sang Đêga ta lĕ wơ̆t kơ Yuan ñu pô msĕ mơ̆n. Kơnơ̆ng dŏ mơ̆ng hlŏng ñu ƀu thâo tuh jia. Plŭt mơ̆ng hlŏng anŭn lĕ sa blan truh 70 thŭn anŭn lĕ. Ñu ƀơ̆ng prăk nanao yơh. Lăm một đầu người mia prăk, lăm sa čô akŏ mơnuih. Lăm hơboh plơi ih ƀơ̆ng tơm chục triệu, tơm trăm triệu. Leh dơ̆ng sa boh tỉnh tơm tỷ, tơm nghìn tỷ, anai yơh. Ih ƀuh, đuč đač anŭn prăk. Yua anŭn anai ană ƀôn sang lĕ hơnai lĕ ƀu thâo nao ngă lu mơnuih. Yuan ñu hơnai, tơm ană công chức nhà nước. Nao hrăm mă bruă, nao mă bruă Arab Saudi, mă bruă Đài Loan, nao dŏ pơ Mi, đa Canada, nao New Zealand, lu yơh ñu pia yua ană pia ñu. Yua kơ ñu ƀu brơi ôh dŏ lŏn čar anŭn, ñu thâo lŏn čar anŭn lĕ ƀu thâo đĭ piar ôh. Ñu thâo lŏn čar ƀuh hlâo adih anŭn ƀu hmâo đăp năng ôh jing hlâo adih hmâo čar hmâo tơlơi rŭng. Yua anŭn ñu ƀu ĭt kơ ană ƀiă djăp anih anai. Hlơi bruă dŏ mơ̆ng să ƀơ̆ng prăk mơ̆ng să mơ̆n, ƀơ̆ng ngăn mơ̆ng prăk mơ̆ng să mơ̆n. Dŏ mơ̆ng plơi thôn trưởng ƀơ̆ng ngăn mơ̆ng thôn trưởng mơ̆n. Dŏ pơ să, leh dŏ pơ huyện ƀơ̆ng prăk pơ huyện mơ̆n, dŏ pơ tỉnh ƀơ̆ng. Hlơi ngă anet ƀơ̆ng prăk anet, hlơi ngă prŏng ƀơ̆ng prŏng. Ƀơ̆ng pơpih pang yơh, ƀu ană ƀôn sang ta đĭ mơ̆ dêh. Lăm tăk hơnai hiư̆m pă, găn mă ơi mơ̆n, phak prăk. Dêh kơ blơi 6 triệu mơ̆n yơh, hiư̆m pă ñu phak, phak 7 triệu lĕ. Ai gơ̆ lui đôč yơh dêh kơ anŭn yơh. Anŭn mơi ruă ruit anŭn tlaih čun mơi pơweh, tăm tăn brơi mơ̆ng anai pơ anăp, ană ƀôn sang sem lăng. Yuan, leh dơ̆ng arăng pơngah đuaĭ tơ ñu, ƀu brơi ñu mŭt mơ̆ng pul sĭ mlia ƀôn gum hăng tơlơi đăp năng ôh. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.